tuaj mus sib pab ua liaj ua teb thaum no, sib pab ua khawb thiab tsim txom nyem no, txhauj xis nees tuaj mus pua me ntsis me ntsis rau kom lub caij ntuj nag los tau seb thiaj tiav taus thiab. Yog tias tsis ua li no, caij ntuj nag tuaj lawm yuav mus tsis tau, caij tsis tau tsheb mus lawm, sawv daws yuav tau mus taw lawm xwb ces ev khoom thiab tej teb los tsis tau, mus tsis tau los tsis tau, yog li thiaj li sib pab tsim lub kev no ua tau kev no lawm, seb kuj tiav tau mus mus los, xav mus txog kev los txog kev los kuj yooj yim thiab sij hawm tau. Cov no kuj mus ib pliag kuj txog, rov los ib pliag kuj txog kev thiab. Yog li kuj yog ib qho pab txhawm rau sawv daws tau txoj kev txog lawm, kuj yog tsis muaj txoj kev nyuaj. Lub roob no kuj yog kev tu siab ntawm no na. Tab mas ob peb puas mev thiaj tos puag saud, tab sis qhov no tseem nyob puag saum lub roob kiag lawm no, yog laij kiag puag nram kwj ha tuaj nws siab kawg thiab rau peb sam no. Tib neeg tuaj mus teb, txawm tej tug qab kev koom kev no yog tej teb tas ho xwb na, siv tsis tau tuaj mus tu thiab tsis tau luaj. Yog thaum lub caij ntuj nag no, qab tuaj mus luaj thiab tuaj mus tu tej teb kom nws du li lug. Ntawm no yog twb tuaj mus txog puag tom ib tog kev lawm, twb muab tsheb tso tseg lawm na. Ces wb ib niam txiv tuaj mus ko taw lawm xwb, wb kuj yog ib leeg ev ib lub kawm na. Yuav tuaj mus lawm nram teb, qhov no rau nram teb kuj yog tshuav tsis deb heev lawm, mus ib pliag xwb ces kuj txog lawm thiab, tiam sis txog qhov no ces ho laib rov qab nqis hav rau puag nram kwj ha lawm. Thaum rov qab los ces ho yog txoj kev nce toj lawm thiab, yog li peb txoj kev khwv yeej yog khwv kawg nkaus li, tsis tau nyob tsis tau so li na. Txawm tias tsis khwv npaum li no los twb tsis tau noj tsis tau haus thiab, txom nyem kawg nkaus. Tsuas yog khwv los noj ib hnub txhawm ib hnub xwb, tau noj hnub no xwb tshuav tag kis, tag kis hnov nrhiav dua nkaus xwb. Peb lub neej ces tsis pom qab khwv tsis pom qab ua, tsuas yog lam nrhiav ib hnub noj ib hnub, ib hmo noj ib hmo xwb tuav txoj sia kom tsis txhob tuag lawm xwb nawb. Peb lub neej ces txom nyem tshaj plaws. Tsuas tias nce toj nqis taug, ev raws lub kawm tas li lawm xwb. Tsis paub hais tias yuav txog thaum twg lauj peb thiaj li yuav tau nrog luag zoo, nrog luag tsim txiaj, nrog luag muaj kub, nrog luag muaj nyiaj. Qhov no yog twb rov qab tuaj txog rau puag nram teb lawm lauj. Ntawm no yog kuv lub tsev teb na, kuv tuaj ua rau puag saum ib nta roob hauv no. Nyob qhov no ntsia ntsoov puag nram tej tim tej na. Kuv kuj yog los ntev kawg lawm thiab tsis tau tuaj saib teb li. Teb kuj fab tas zog lauj, me nroj me tsuag hlav mos nyib nyoos. Tej tog vaj tog tsev no los nyuj twm tuav tuav, me nroj me tsuag lwj ntxaws lawm xwb. Kuj yog mus tau ib lub hlis ntau lawm tsis tau tuaj mus thiab lauj. Teb mas fab tas zog lauj, nyuj twm nyob nyob tej no, quav nyuj quav twm pawg lug, tuav tuav ntxhov hnib hnyo. Zoo li no xwb, peb lub tsev ces lam ua tseg rau pem roob xwb, tuaj nyob tsawg xwb na. Tam no tuaj txog pem teb pem no lawm, noj su tso ho yuav mus ua teb thiab lauj. Thuav su los noj, tiam sis tsis muaj dab tsi noj li na. Lam noj mov zaub tsuag ntxuag kua txob, ntxuag me mov ntse dej quav xwb, tsis muaj dab tsi noj. Peb lub tsev ces txaj chaw ces zoo li no xwb na, lam pw li no. Qhov no yog twb mus de tau ib qho ntsis ces lawm na, muab coj hliv rau hauv lub kawm. Cov ntsis ces no lawv de los ces lawv kuj xaiv xaiv thiab lawv xav tau cov ntsis mos mos xwb. Yog li kuj yog de nyuaj kawg nkaus na, kuj yog de lub ntsis mos mos thiab puag saum ntsis xwb. Tuaj de khwv tas zog, ib hnub los twb de tsis laib npaum cas li na, de tau ib nyuag qhov me me li no xwb, rau qhov tias lawv yuav lub ntsis mos mos xwb. Daim nplooj laus lawv twb tsis kam yuav na, lawv yuav daim nplooj mos mos nrog rau tus hnyuv hauv xwb, cov tsis muaj tus hnyuv lawm lawv twb tsis kam yuav lawm thiab. Lawv tseem hais tias nws laus lawm ces lawv coj mus kib ces tsis laib zoo nkauj lawm. Lawv yuav cov muaj lub ntsis mos mos tseem zoo zoo nkauj, lawv mam coj mus kib thiaj laib zoo zoo nkauj na, coj mus haus thiaj qab thiab thiaj li muaj kuab muaj tshuaj. Ces kuj yog tias tuaj de de ib hnub los twb tsis laib npaum cas lub, laib nyuam qab hnab. Qhov no twb yog de tau ib pawg tsis ces lawm, twb npaj ntim thiab yuav rov qab los mus tsev lauj, ntim tau hauv hnab thiab yuav ev los mus tsev na. Wb ib niam txiv kuj yog khwv tas zog, wb kuj yog de tau ib pawg no thiab, kuj yog tau pab mam li 30 kis lus li ntawd. Wb kuj npaj ntim thiab ntim rau hnab tso wb yuav ev los mus xa los mus muag rau puag nram zos na. Kuj yog khwv thiab sab kawg nkaus. Kuj yog ntim ntim tau ob hnab, tau wb ob leeg ev ib leeg ib hnab. Cov no nws tsam tsam chaw na, nws muab qhov hnyav nws tsawg tsawg tiam sis nws tsam tsam chaw ntim laib ntau ntau. Ces koj ntim me me, ntim ib hnab loj loj los laib me me xwb. Tsam no wb twb nce los txog puag pem ib nta roob lawm na. Qhov no wb twb nce los nto roob lawm thiab twb los txog txoj kev tsheb lawm, tiam sis ntu no tsis tau pua xi mes ces tseem yog av xwb, tsheb mus tos tuaj tsis txog pem no na. Qhov no tseem laib mus taw ib ntu no rau puag nrad thiab, mus no rau txog puag nram tsheb lawm ces mam li laib caij tsheb. Ntu puag nrad yog twb pua xi mes tas lawm ces tsheb kuj yog khiav tau. Ntu pem no nws tseem yog av xwb, tej zaum tseem yog ob peb xyoos tom ntej no mam li tsim kho thiab saib kho puas laib, yog tias kho laib lawm no ces sawv daws kuj yog yuav tau tuaj mus los yooj yim tshaj qhov no lawm thiab, yuav tsis tau ev nra lawm thiab. Tsam no txoj kev tsis tau tiav ces ib leeg yuav tau ev ib nra li no, khwv kawg nkaus na. Wb niam txiv qhov no twb yog los txog ntawm qhov chaw muab tsheb tso tseg lawm, yog li yuav rov qab los nce tsheb thiab yuav los mus tsev lauj. Tsoom kwv tij, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, nej sawv daws, kom nej soj qab taug lw thiab.